tere ja ma võtsin tõepoolest kaasa ühe tervikliku nägemuse, sest et noh, Olavil ja mul on nagu täielik déjà vu, et me Arvamusfestivalil tegime täpselt seda sama teemat, elevant oli ka toas. Ja siis me otsustasime läheneda sellele niimoodi, et me jätsime ettevõtjatele nagu selle ruumi teatud ütleme, tuleviku raamistuses, mille me püüdsime ära kaardistada, nagu ära kirjeldada, et noh ise, et ei hakka siin ette kirjutama, mis sektorid, kus ja nii. Ja siis pärast tõusis üks meesterahvas püsti, ütles, et kuulge, ma tahtsin teada, miks see majandus siis on, aga te üldse ei rääkinud. Et täna ma nüüd siis ütlen. Et kõigepealt esimene asi on see, et mingil aastal 2040 igal juhul on üks asi kindel, et Eesti teadlased ei kuluta enam 2/5 oma ajast grandi taotlustele, sellepärast, et venture capital tuleb nagu päriselt otse teadusrühm ise toetama Euroopas, nii nagu filantroopid seda Ameerikas juba praegu teevad. Ja mida see Eestile on tähendanud? See on Eestile tähendanud väga korraliku biotehnoloogia sektori arengut, eelkõige Tartus, aga ka Tallinnas. Luuakse hästi palju kasulike molekule, geenivaramu ja teise tasemel biotehnoloogia projektid hakkavad tegelikult juba 15 aasta pärast järgima meie praegust meile tuttavat meie digiettevõtete kasvukõverat. Ja 2040 ongi selline järgmine suurema buumi aeg. Mina arvan, et selleks ajaks on 20% Eesti majandusest on nagu selle praeguse startup sektori oma või teha ja 10 on siis biotech tuleb juurde. Mis veel on juhtunud aastaks 2040 on niimoodi, et see energiamahukas tööstus, see suri Eestis ära. See suri enne ära, kui me rohelise energia tootmises järele võtsime, sest me lihtsalt jäime 10 aastat hiljaks ja seda me ei ole tagasi saanud. Aga jaa on jälle see, et neid tuuleparke ikkagi isegi merre ka tuleb, sellepärast, et Euroopa Liit jällegi on oma offshore gridiga kohalt võtnud ja Saksa ning Poola energiaturud vajavad nagu täitmist. Ja miks see juhtub? See juhtub sellepärast, et 24. aastal ametisse astuv von der Leyeni teine komisjon, seal juhtub olema selline energiavolinik, kes märkab, et igasugused garantiiskeemid rohelise energiaturule toomiseks, et need peaksid olema Euroopa Liidu ja mitte riigipõhised, sellepärast, et riigipõhiste skeemide autorid kalduvad protektsionismi, nagu nad peavadki, sest kui Eesti maksumaksja on ikkagi toetanud, siis on täitsa jabur, kui sellest võidab Saksa tööstus ja sellepärast ei taha nad välisühendustest midagi kuulda. Aga järgmises komissionis tehakse see asi korda. Põlevkiviõli ajamine on lõppenud, sellepärast, et Euroopa Liit otsustab aastal 2030, et aastast 35 ei tohi enam oma jalajälge lihtsalt üldse eksportida ja see põlevkiviõli, kõik see jalajälg tuleb meie bilanssi ja me lihtsalt paneme põlevkiviõli tootmise kohe kinni. Aga huvitav on see, et Ida-Virumaa on sellest kõigest üle saanud suuremate probleemidega, sellepärast, et seal on arenev kaitsetööstus, mis koos Tapal paiknevate NATO vägedega oma piirkonnale väga laia mõju. Ja see kõik on veel võimalik suhteliselt valutult ka sellepärast, et 24. aastal saavutab Eesti Rahandusministeeriumi Euroopa Komissioniga sellise kokkuleppe, et me tohime õiglase ülemineku fondi rahad keerata elamufondi korda tegemisse ja noh, ütleme kõik see tööjõud, mis selle tööstuse restruktureerimise perioodiks üle jääb, see saab rahulikult maju ehitada. Üks asi on veel, mis meil on nagu asemele tulnud sellele energiamahukale tootmisele, mis on ka energiamahukas, aga see on puidukeemia tööstus. Ja see puidukeemia tööstus toimetab sellise tsükliga, et nad saavad tegelikult tasandada neid tuuleenergia tootmise tippe ja auke ja seda moodi toimetades on nad peaaegu asendanud selle mahu, mis meil enne kaduma läks. Ja vahva on selle juures see, et Hiiumaa plastiklaster on ka alles jäänud sellepärast, et puidukeemia tööstusest tuleb neid suhkruid, millest plasti teha nagu Vändrast saelaudu, nii et üldse ei ole keeruline. Meil on ka vesinikutehas Tallinnas, kütab ära Tallinna linna, seda mis ei tee. Vesinikutehas selle teeb ära siis see maa sisse kaevatud augud või merrelastud torud. Narva soojus tuleb 5 kilomeetri sügavusest puuraugust, sellega on ka täitsa muretu. Prügi põletamine Irus on lõppenud, aga loomulikult kuna rootslased ja soomlased ehitasid prügist väärt asjade välja kaevandamise tehased valmis enne meid, siis me küll sorteerime, aga selle prügi veab Ragn-Sells endiselt veab minema ja siis tehakse see asi korda kuskil mujal. Ja paradoksaalsel moel Eesti energia eksport kasvab ikkagi väga kiiresti ja siseturul on hinnad ikkagi kõrged, aga nad on kõrged võrgutasudetu sellepärast, et kuna transport üritab elektrifitseeruda, aga meie võrk ei ole selleks üldse valmis, siis endiselt saab sakslane meie toodetud elektri kätte odavamini kui meie, nii et sellest vaidlusest me ei ole üle saanud. Ja mis veel on hästi positiivne on see, et ümbritsevad turud on taas hakanud NATO-sse uskuma, mis tähendab, et Eestil ei ole tegelikult kõrgemat intressimäärad sõjaohu ja muude imelike hirmude tõttu enam selleks ajaks. Nii, see oli siis minu vaade sellele, milline Eesti majandus 2040. Vau! Erakordne!